Chief Minister Nongthubam Biren ka unaduna wari sanabada yanaba purakpadagi arambam nanaugi asiba hakchang numit nifuni gi matungda JAC amadi imung manungna ngasi lauduna aroiba mathau mangam pangthokre nanaugi asiba hakchang adu ngasi numit chungba pung 12 taba matamda RIMS ki Mirel Sangdagi JAC amadi imung manungna laikai gi miyoi kaya ga loinana laktuna laukhibani asiba hakchang lauba Laklingai manungda pamdaba thaudok sing thoktanaba police ki maikaidagi ngaksenbagi thabak laukhatuna asiba hakchang adu nanaugi poknafam lamdam oiriba kangabam laikai fawba puraktuna aroiba mathau mangam pangthokhi asiba hakchang lauba aduga mari lenana laikidraba nanaugi mandomcha arambam ongbi latana mamang thagi tang anida Hizam setuna lakpa police singna masagi mayumgi thongal faduna pukhraba matung police ka loinana mayumda lakpada wantharakpadagi laikatnaba ngamdana laikidraba nanaugi misi asigi matangda tha asigi tang 18da Chief Minister ga JAC amadi imung manung singa unaki unaba aduda Chief Minister gi maikaidagi misi asida chenariba SITS Jitendro yauna atai miyoi sing logi matungina chaira chapchaba chairak pigani haina thaja pirakhi loinana nanaugi laikidrabagi karma pangthokpa nangnaba lenga ki maikaidagi imung manungda ex gratia pibaki mathakta laikidraba nanaugi loinabibu mahiga chanaba lenga ki thabak ama piba amadi nanaugi macha masu singbu Central School amada lengak na lemna mahi tamhanba haiba wafam sing asi yanaba purakpadagi asi bhakchang asi laubani adubu Chief Minister na pirakhiba thajaba asi karigumba thabak oina pangthok traba tarabadi khongjang kaya amasu changsilakani hairi CMna Rabarambam nanaugi loina bise magi masagi qualification gi matungina sanaba thaba ama suisoi soidana handaki cabinet mifamda puthokani mi hatpa maral leiba Jitendro busu magi phongbam thokpa dandi chapsana phangan ganena CMna thajaba bibire adu bibirak paga duga angang ahum busu moi apamba sanction school duda soi soidana tamhangani habagi thajaba du pire khoi bu thajaba pidana koina ngasi asiba sang lawjarise karigumba ona tainaba da Taragadi, Akoi, Zesi or Manipu Pumbagi, Lukia, Kosamnaga, Makan Makaki, Kongjangsu, Makatana, Sangsingani have.